السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا دكتور. العافية. Okay, let's continue from where we left off last time. Last time we were talking about network management functions. We discussed the network and service provisioning function. We discussed the network and service operation function. There were some sub-functions within the network and service operations. We did not complete that. We continue on them, إن شاء الله, today. So we discussed the fault management. We discussed the configuration management. We talked maybe briefly about the performance and traffic management. So what we mean by performance and traffic management, okay? So I have in the network the different devices, different links, okay? The devices, they have different sub-components, memories, CPUs, whatever. I need to gather information about those components, okay? What do we mean by gathering performance data? For example, let's assume إنه عندي a link and I am just gathering the utilization on that link over time. This will be over time, and this will be like stored like a table, okay? It's not gonna be constant over time, but it's gonna be fluctuating, something like this. Some days up, some days are down, something like this, okay? So this is like the utilization on that link, okay? How much bandwidth actually is consumed on, for example, a single day or a single hour. It depends. طبعا لما نصير نحكي عن low resolution بال time، فأكيد ال data بتصير عندك كبيرة، وهاي ال data مش الهدف منها to gather it and throw it away. I need to gather it and store it in a database so I can go بال history. طبعا هاي بده يكون على شكل ايش؟ Table, okay? History. كيف ال history بيكون؟ Sometime instant. This is time T1, T2، بكون طبعا هون exact absolute time قديش كان الايش؟ ال utilization, something like this. But I can ايش؟ I can plot it, I can visualize it in terms of a graph. It is easier, okay? So I need to be I need to do this, okay? هلا بعدين I need to establish performance thresholds. كيف يعني performance thresholds؟ باجي بحكي okay, it is for most of the time، باجي بحكي it is within مثلا these two boundaries. It does not cross this one. For example, this is 50% of the capacity of the link, okay, the raw capacity of the link, okay? I say usually everything is fine, okay, good, تمام، maybe this is 5% or whatever. So okay, هلا الفكرة هون، okay, الفكرة خلينا نشوف الفرق لما when I don't gather performance data and when I gather performance data. And مش I gather it، حكيت مش الهدف انه I gather it. I need to gather it and I need to store it عندي ب database، appropriate database. مش بس هيك، مش store it وانساها. No, I need, okay, to view it continuously, okay, think about it. ليش؟ هلا بتصير الفكرة هون at some point if this start crossing مثلا تطلع عن 50%, maybe it's not, I am not worried, okay? But I mean, again, هلا الفكرة إذا start crossing ال 70% threshold or ال 80% threshold، حكيت لكم المرة الماضية، this is kind of alarming number. باجي الآن I ask myself what's going on؟ ليش بالجديد بهاي ال interval of time why start ال demand على ال network كبير؟ هلا just posing this question, I need to answer. For example, باجي بحكي okay، طلاب الجامعة مثلا كان عددهم 23,000، بس السنة الماضية المعدلات كانت عالية والجامعات انجبروا انهم من الحكومة انهم ياخذوا اعداد كبيرة، صار العدد مثلا وصل 30، فاجانا ممكن انه بسنة واحدة قد نص الطلاب او قد عدد الطلاب اللي صار لهم فترة بالجامعة، فال demand صار عندي. ف if I can answer or ايش explain this, it's fine. هلا بصير افكر okay, so I know what's going on, I know what's going on, or ما باجي بحكي ممكن هذا السبب، ممكن سبب ثاني اجي احكي okay هلا الناس كلها صارت تشتغل على ايش؟ video audio conferencing، فال demand على ال raw bandwidth برضه زاد، لانه different ال services اللي ال user صاروا ايش؟ Using اختلفوا. سابقا كان just web browsing، Facebook، videos، but short videos. هلا انه لما نحكي عن video conferencing و everybody is doing that from the university, for example، هلا this is like some فباجي بعرف انه again I can explain this. هلا الفكرة اذا بعرف ال cause، excellent. شو باجي بحكي؟ باجي بحكي هلا ما بصيرش اخلي شيء زي هيك. هلا ممكن this grows لل 100%، وحكيت لكم المرة الماضية شو المشكلة، بصير عندي delays، بصير عندي a lot of packet losses، okay، بتبطل ال network efficient، okay okay no. هلا من ناحية ال network it's efficient، يعني I'm utilizing most of resources. ما من ناحية users، they are not getting the quality of service. هاي هي النقطة الثالثه، مش النقطة الثانيه، بلاش نصير نخربط بال terms هذول. صارت المشكلة عندي هون، okay، مش انه ال efficiency تاعت ال network، okay. هلا فبصير I start الان I need to provision ال network عندي، buying new links with high capacities, okay, or install new links or whatever. هلا الجامعة مثلا عندنا هاي ال network تاعتها هي اكيد ماخذه من ISP، okay، service. اذا مثلا ال contract تاعهم، بعرفش قديش الجامعة exactly عندنا هون، مثلا let's say 1 gigabit per second. هلا بصير انه they start negotiating with ال ISP، بدنا نرفع، okay، ال 1 gigabit per second ممكن نخليها 1.5 او 2، وقديش بدنا نزيد بالسعر، okay، whatever، تمام. هلا كله هذا based على ايش؟ كل ال decision اللي I'm trying to make in here، okay، I'm trying to do in here، based على ايش؟ Based على ال data اللي عندي، واللي I look at this data, I investigate this data. على عكس لو ما فيش عندي data، okay، لو ما فيش عندي data، okay، كل شيء بكون اول شيء working fine. At some point بصير demand على ال network، بس انا ما بعرف ايش ال demand على ال network. فانا مثلا بالمركز الحاسب، okay، او بال administration تاع الجامعه، رئيس جامعه او نائب رئيس جامعه، بيجوا الناس بصيروا يتذمروا، ايش؟ ال users تاعون ال network اللي بالجامعه، انه we are not ايش ال network is يعني ايش is useless, okay, we can do nothing, we can run no services ايش over a network, okay, with desired quality of service, okay. هلا اذا اني مش مجمع data، هذا ال situation اللي انا بدي اقع فيه. بدي اصير اقول okay، يلا جيبوا لي المهندسين، شو المشكلة اللي صارت؟ Okay، بدنا الان نصير ايش؟ نعمل ال measurements. But بدي اجي احكي ليش طيب هاي ما ظهرتش سابقا؟ طلع لانه ما فيش عندي history، okay، فيش عندي data. هلا بصير ايش؟ I cannot explain, I can يعني right away بدي اصير الان ابدا ايش؟ الشغل تاعي. واضح؟ واضح فكرة ال النقاط هاي؟ Okay، gathering ال performance data، احط thresholds انه I should not, again انا I am working within these boundaries, I am fine. If I cross مثلا، بوصلش ال 80، if I cross ال 60% I start ايش؟ I need to start changing على ال network عندي، okay. هاي اني اجي احط threshold, something like this, okay. طبعا هلا اذا ما زادش مثلا عدد طلاب الجامعه، ما زادش ال services اللي ال users بيستخدموهم، هلا باجي بصير افكر انه ممكن في عندي malware بال network، which is okay, it hit one of the computer, it infected most of the computers in the university, would start مثلا sending spam emails, okay، اذا لي اي كانت ما اذا again اذا زادت عندي هون demand على ال network وما فيش عندي explanation انه عدد ال users مثلا زاد او ال service تاعتهم تغير صار لهم demand. الان طلع based على انه عندي behavior معين، وانا هذا ال behavior معين صار له 3 4 سنين something like this. هلا عندي new behavior anomalous، بحكي له anomalous behavior، okay. فالان باجي بعرف انه هل هو هذا natural من زيادة عدد ال users واختلاف ال service تاعتهم، ولا it is not natural، معناته I suspect انه something bad is going بال network. تمام، good good. Gathering the performance data، establishing the thresholds اللي حكيناها قبل شوية. باجي بحكي now I am working in this area and within these boundaries, okay, I should not cross that threshold or whatever, okay. تمام، واضح واضح واضحات هذول النقاط، واضحات واضحات. Questions؟ دكتور، بس الدور كان يقول network management وك automation انه لهاي ال data، صح؟ انه نقول ال process لهاي ال data وال surveillance عليها بال auto نحكي عنه management، صح؟ okay، هلا ال automation totally different. ال automation انه اغير على ال network ايش؟ automatically، مش عن طريق human intervention، عن طريق ايش؟ software system خاص بشيء زي هيك، okay؟ قصدي ممكن ال alerts على نحكي عنها مثلا. هون yes yes but وال data processing. Yes، okay، اللي هي فكرة عملية ال monitoring، بس مش انه هاي ال data انه بخزنها وبضل استنى تيجيني alert. مو اكيد لازم يكون ال system عندي it supports this، بس I should be viewing this around the hour، around the day، عرفت؟ تمام؟ يكون عندي dashboard انا وقدامي كل شيء. Yes، انا guys انا ما وريتكوش الفيديو، انا وريته ممكن لزملائكم. خليني اوريكم الفيديو انه when we talk about network management, what do we mean by network management, okay? Yes. Let me share with you Safari. This is Safari. Okay. Yes. طلع. This is SolarWinds, ال company اللي was okay يعني بالجديد كانت بال news very يعني كثير، okay، لانه they were hit by nefarious malware، okay. هلا one of هم هذول شو بيعملوا؟ بيعملوا network management، okay. طلعوا network bandwidth analyzer pack. Again هاي خلينا نشوف ال system تاعهم. Again وهذا كويس انه يعني معظم ال organization بالعالم، ال companies As a network engineer الكبيرة better than anyone. بيستخدموا ال services وال system تاع ايش؟ الشركة هاي. بس خليني اخفض ال sound. Okay، شوف انه ال system تاعهم again مشان انه يكون يصير عندكم feeling what do we mean by network management. هلا هذول بيعملوا network ايش؟ بيعملوا software، okay، okay، they develop specific software لل network management والايش وال customers بيشتروا من عندهم. Bandwidth is essential for service delivery, and it's your job to find the users, applications, and protocols that are consuming the most bandwidth and take action. اطلع شو حكى. Yes، خليني احط لكم هذا ال link بال chat box guys. هذا الفيديو احضروه، okay، كل كلمة فيه لها معنى. حطيت لكم اياه بال chat box، you can open it، okay، later on. هلا هو مدته بعرفش ممكن كم دقيقة، few minutes، okay، بس بيجي بيحكي هلا يعني ال statement اللي حكاها قبل شوية، بيجي بيحكي لك شو ال application اللي that are consuming ال bandwidth تاعت ال network، لانه ال bandwidth تاعت ال network اللي هي عبارة عن ال scarce، everybody is everybody، ال users they are competing for ال bandwidth. بدك الان نتاكد من ال efficiency، بدنا نتاكد من ال fair allocation لل bandwidth. ف again we need to monitor that، okay، before taking an action. تمام، before taking نعمل control، we need to be able to monitor that، okay. SolarWinds bandwidth. طلع okay، again بكون dashboard شيء زي هيك، طلع هذول عبارة عن links. okay، هاي مثلا ال topology تاعيتي، في عندي some devices and devices are network devices، اطلع هذا ال link لونه مثلا احمر، بعرف انه في عليه مشكلة، ممكن ال delay عليه عالية، ممكن ال consumption ال utilization عليه عالي جدا. okay، فطلع كيف graphically بوريني again هون ال different ايش؟ devices، ال different components، الاخضر it is doing fine، الاحمر في عندي مشاكل عليه. تمام؟ Good. Let's continue. A solution created for network. okay، طلعوا هون مثلا بعرف انه who is using من ناحية، هلا رح نيجي نحكي عن ال accountability. okay، مين who's using ال bandwidth، who's using ال bandwidth، for how much، for what reason. تمام؟ Good. طلعوا just graphically، لانه مجرد ما اطلع عليها بعرف انه that's taking ال biggest portion، these are taking the lowest low portions، وهون طبعا بيعطيني exact numbers لهم. تمام؟ هون باجي هون طلعوا هون exactly مثلا هاي انه في عندي هاي مشكلة عليها انه 85%، this is too high. تمام؟ Good good. Engineers by network engineers. شو حكى هون الجملة اللي كنت انا قاص نصها؟ حكى it's a solution، this is system تاعهم، it's built for network engineers by network engineers. طلعوا يعني هلا عندنا بالجامعة اذا اشتروا مثلا هذا ال system they install it، مين اللي بيكون مسؤول عنه؟ انه يستخدمه وهو ي look على ال data هاي اللي هم ال network engineers اللي عندنا بالجامعة. مين بنى هذا الشيء؟ اللي هم ال network engineers اللي بشركه ال SolarWinds. ف they know exactly ايش ال customer بتمنى. بتلاقي هذول مثلا بيشتغلوا ب organization فترة طويلة، لما راحوا يشتغلوا عندهم فبيجوا بيحكوا لهم انتوا اللي بدكم تعملوا development لل system، احكوا لنا وين لما كنتوا network engineers شو كنتوا الشيء اللي بدكم اياه والشيء اللي بدكوش اياه مشان احنا نحطه بال system تاعنا. طبعا other than this they have to listen لل customers تاعونهم. مثلا انا اشتريت هذا ال system باجي بحكي لهم، they always get listen to my feedback. بيجوا بيحكوا لي مثلا at some point باجي بحكي لهم انا بدي this capability، this feature هاي مش موجودة عندكم، فهاي بحطوها طبعا عندكم بال queue مشان again اذا بحسوا انه في شركات كثيرة بتطلبها في بيعملوا لها development. طلعوا هاي ال statement كانت مهمة جدا اللي حكاها قبل شوية، اللي هي it's solution built for network engineers by network engineers. احنا هون اللي بدنا ندرسه بال course، اللي بدنا نغطيه بال course، اللي هم عملية ال protocols، عملية ال network management، مش how to use system like this, it's how to build system like this, how this system ايش how it works internally. واضح؟ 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 again شو هيك شو ال topics اللي بدنا نغطيهم بال course هذا. واضح؟ واضح؟ Yes. Thank you by the way عدنان على ال question تاعك، ذكرني اني اوريكم هذا الفيديو، لانه هذا الفيديو اللي وريته لزملائكم قبل محاضرتين، كنت بدي اوريكم اياه كل مرة بنسى. Okay. Bandwidth Analyzer Pack. طلع هون هذول ال nodes، كل ال nodes اللي عندي، فبعرف ايش ال healthy منهم، و from different vendors، Aruba، Cisco، Dell، Extreme Networks، okay، Huawei، okay، في شيء عليهم مشاكل، في شيء عليهم some kind of warnings. تمام؟ طلعوا اذا بعمل highlight على one node بعطيني exactly this is kind of monitoring، بعطيني كل ال information عنها من ناحية IP address، مين ال manufacturer تاعها، ال average response time، فهم ما بديش اياه يكون كبير جدا. Okay، ال packet loss this is bad sign اذا بكون عندك هذا اكبر من 1% is too much، لازم يكون 1% بالمية. Okay، ال CPU load حكينا باخر محاضرة المرة الماضية، وحكيت لزميلكم يحيى، بعرفش يحيى، حكيت له please ذكرني exactly. طلع هذا ال system على كل device it can measure all of these. يعني هذول مش شرط انهم in system، هذول ممكن راوتر بعرف قديش ال memory عليه، ال consumed memory، ما بديش توصل 90%. فاذا وصلت 90% وال traffic عندي، فباجي بحكي okay هذا because ال users او ال customers تاعوني بدهم دماء، بيعملوا demand كثير، فالان بصير افكر انه ارمي this device، اجيب device عليها memory اكبر، ال processor اسرع. واضح؟ just هاي الارقام اللي بتطلع عندي. طبعا وال graphical representation تاعها انه على السريع بشوف شيء احمر بعرف انه في شيء خطير، okay؟ الاخضر it is fine. فلما اشوف شيء احمر وهاي الارقام كبيرة جدا على السريع، اما اول شيء I need to explain why is this، مش عبارة عن مثلا attack ومش شيء harmful. if it is natural، if it is ال business تاعي، اذا انا company مثلا و I provide this، بس بعرف انه صار عندي ال customers زادوا عندي، which is good، but ما بخلي انه ال resources تاعوني زي ما هم. I need to provide them with ايش؟ ال quality of service they desire، they hope for، okay؟ فبصير الان I need to upgrade ال network تاعيتي من ناحية components، من ناحية links، من ناحية protocols، whatever. تمام؟ The fault, availability, and performance. Again, something like this. طلعوا this is ال history اللي كنت احكي لكم عنه، وبيعطيني هون how it is doing، something like this على السريع، or ايش؟ Odometers، شيء زي هيك. فباجي بعرف انه it's doing good or مثلا 15%، 7%، بس المؤشر نفسه خصوصا اذا اللون صار احمر بعرف انه على السريع مجرد. فال network engineers اللي بيستخدموا ال system هذا بكون عندهم شاشة، مش شاشة واحدة، شاشات كبيرة، وكل هذا كله ال dashboard قدامهم. وشو شغلهم؟ انهم يضلوا كل شغلهم من الساعة 8 للساعة 4 ولا الساعة 6 looking into على ال monitors هذول، ويشوفوا وين في عندي مشاكل وفيش عندي، اذا في عندي مشاكل some devices or some interfaces are down، okay؟ بدي اعرف انه هل هذا natural I did it or في عندي some kind of fault. هاي المرة الماضية حكينا ال fault management، okay؟ Monitoring of Network Performance Monitor with the bandwidth monitoring of NetFlow Traffic Analyzer. No matter who makes your hardware. Again، بغض بيحكوا انه هاي ال features عنهم مش انه just a specific network vendor، اي بيحكوا لك اي network device we can support it. فانت مش شرط انه بالجامعة تكون كل شيء Cisco او كل شيء Juniper، اي network device بتجيبها انت for whatever reason لانه عليها features كثير we can support that. NPM makes it easy to reduce outages and quickly detect, diagnose, and resolve performance issues. View traffic. طلعوا شفتوا قبل شوية، بس اوريكم انه كيف ال network تاعيتي بتكون، هذول ال links. فالاخضر it is ايش؟ It is in the healthy state exactly زي هلا ما بتطلع على Google Map، بدك تروح مثلا على عمان بشوف شو الشوارع اللي بتكون crowded، okay، jammed، okay، وشو الشوارع اللي فاضية اللي بتكون لونها اخضر، وبحاول ايش؟ اتجاوز الشوارع اللي عليها ايش؟ car jam، okay، تمام. زي ال link هذا الان على السريع، هذا ال link ليش ليش هذا عندون ال links اللي حواليه again مثلا من ناحية ال delay عليه كثير او ال loss عليه كثير، بغض النظر شو اللون الاحمر بدل، okay. هون الاصفر it is يعني بعده مش healthy as I want زي الاخضر، ممكن هلا يصير احمر، ممكن يرجع اخضر. ف again هلا هذا مثلا بخليه I keep هيك، I keep an eye on it، ايش؟ يعني بضل ايش؟ I am watching that. على عكس هذا I need to attend to this، هذا I need to address، في عندي مشكلة I need to address right away على سريع. باجي بعرف هذا ال link اللي connecting such and such why it is like this، تمام؟ Configuration and performance details for on-premises, hybrid, and cloud services. خليني اوريكم شو ال links بكون عليهم، مثلا propagation delays، تمام؟ Services using critical path hop by hop analysis with yes، بحكي لك critical path hop and by hop ايش؟ analysis hop by hop، يعني كل hop hop وهذا hop just هون. فهون عندي ال delay اقل من 1 millisecond، it's healthy. طلع هون ال delay قديش؟ 147. Why is that؟ على السريع في عندي issue، I need to address this issue. هلا how to address it؟ This is مش الشغل تاعنا، troubleshooting مش الشغل تاعنا بالكورسات. Path. Monitor your entire infrastructure in a single customizable console. Drill down into specific details, view histograms and baselines for key metrics. Baselines اللي قبل شوي حكيتهم ايش؟ ال thresholds، ال boundary انه ال network تاعيتي is working يعني within these boundaries. هاي ال baseline، ال baseline. فاي شيء بيطلع عن ال baseline بعرف انه في عندي مشكلة. هلا I need to explain هاي المشكلة بطريقة او باخرى. okay، if I cannot explain it معناته بصير اجي افكر انه في شيء ايش bad ايش going on بال network تاعيتي. Be the first to know when issues arise with intelligent alert notifications before they become critical. Notifications طبعا احنا رح نغطي بالكورسات alerts or notifications. طلعوا again هذا network engineer، فبده يكون منزل على ال cell phone عشان ايش؟ اذا بكون مثلا بالاستراحة تاعته بفترة الغداء وبطلع له alert زي هيك، هلا ممكن تكون هاي مشكلة كبيرة. مش عندنا بيجي بحكي له okay يا بعدين بحلك اياها بكره. No, he needs again ايش؟ He needs to resolve this issue. فهون بيجي بحكي له it is في عندك ال node such and such has changed into okay changed into warning or critical state. هلا بده يجي needs to resolve address this issue. ال NPM اللي هي ال network performance manager اللي خاص بال SolarWinds. Analyze router traffic flow data from multiple vendors and gain insight into the health and performance of your طلع gain ايش؟ Insight into the health and performance of ايش ال network كامل من ناحية components، من ناحية links، whatever. طلعوا هلا this is graphical، هاي مجرد لل human being على السريع، مجرد ما يطلع عليها بيعرف وين المشاكل، في مشاكل ولا ما فيش مشاكل، on off. But اذا he needs ايش؟ Specific numbers، بس ايش؟ بيعملها بيعملها hover بالماوس تاعيته مثلا، بال cursor تاعه، بيعطيه exact ايش؟ بيعطيه exact numbers. Application delivery environment. Join over 150,000 network engineers that trust SolarWinds. Download SolarWinds Bandwidth Analyzer Pack today. Again هم هذا ال solution عندهم Bandwidth Analyzer Pack, but it is part من ال network ال NPM، ال network performance ايش؟ Manager كامل، okay؟ Or monitor. الان بعرفش ايش monitor or manager عندهم. واضح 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 guys، واضح الفيديو هذا اللي بعرفش قديش كانت مدته couple of minutes. Did it give you a big picture? Okay, شو يعني network management or okay شو ال best practice لل network management؟ هلا مش شرط احنا نشتري شيء من SolarWind، but we لازم يكون عندنا system في نفس ال capabilities وال features اللي حكوهم قبل شوية. This is ال network management. هي انه you get حكى insight and ايش؟ Visibility into كل شيء what's going on بال network عندك. مش we install ال network it's working fine، ولما تصير مشكلة هلا الان اجي اصير بدي اجي اعمل ايش؟ Diagnosis لل problem. Okay، ال modern life doesn't go like this. هلا لو ال data center، الشركات اللي عندهم data centers وال cloud computing بدهم يعملوا شيء زي هيك، زمان سكروا او فتحوا مطعم حمص وفول وفلافل. تمام؟ Good. Again this is again ايش؟ مش بنحكي ال future، it is ال network it should be ايش؟ Monitored and managed in this way. تمام؟ تمام؟ Good good good. احمد حسيني بحكي lag، please احمد ايش سؤالك بالضبط؟ نعم، فصل عندي النت من قبل 5 دقائق. كيف؟ النت عندي فصل قبل 5 دقائق. Okay تمام، yeah fine، بس مش الكل المشكلة عنده، يعني المشكلة مش عندي صح؟ اه صح. Yeah good excellent yes. عبد الله عندك سؤال؟ اسال. يعطيك العافية دكتور. الله يعافيك. دكتور انت قبل شوي حكيت احنا بهاي المادة شغلنا مش راح يكون troubleshooting. Yes. بس ما فهمت يعني ايش، مش هو نفسها دكتور. راح انا اللي فهمته من ال network management انه راح يكون في عندي مشكلة معينة واحلها بال network. هاي دكتور صح نفس ال troubleshooting؟ Yes، but الكورس okay ال network management okay it is all about I need to do this. But احنا انا بحكي عن الكورس تاعنا، الكورس تاعنا مش راح يغطي اشياء من هذول. الكورس تاعنا بيحكي انه في عندي هون هاي اللي حكيت لكم اياها المرة الماضية، الرسم اللي رسمت لكم اياها المرة الماضية. عندي ال network components وعندي ال centralized system in here. okay تمام. بعمل ليش عملت ال arrow؟ ال arrow هذا له double heads. okay، لانه بعمل monitoring وبعمل control، كل شيء بعمل monitoring بعمل control. شو again what we are going to study in this course؟ Again عندي devices، عندي components، في عندي كيف هذا بيشتغل، في عندي ال network، كيف ال network components، في عندي centralized system، هاي اللي حكيناها المرة الماضية. okay تمام. هلا هذول they need to communicate to get ال information، to send ال information. هلا ال course تاعنا about studying the protocols. Again they need to communicate, I need a protocol. أي two entities they need to communicate, they need to have ايش؟ A protocol, a common protocol. هلا ال course this about studying the protocols of network management. وهذا حكيت لكم اياه باول محاضرة. It is this course، تخيلوا انه extension ل course ال protocols، ال network protocols اللي اخذتوه. okay، but ال protocols اللي بندرسهم هون ال protocols اللي خاصين بال network management، عشان again اذا بندرس ال protocols at some point راح اجي اطلب منكم program، تكتبوا program اللي هو ال manager. okay، بحيث انه شفتوا هلا الفيديو اللي وريتكم اياه، احنا بال course هذا كاننا بدنا ندرس نصير في عندنا network engineers that they develop a system و network engineers that they use a system مشان يعملوا مثلا troubleshooting. احنا بال course هذا رح نغطي ال part اللي هو ال network engineers that develop a system. Clear؟ واضح عبد الله؟ دكتور وضحت. دكتور انت قصدك بروتوكول ال SNMP صح؟ One of them راح ندرسه، راح ندرس ال RESTCONF ان شاء الله، واذا we got time راح ندرس ال NETCONF ان شاء الله. تمام دكتور وضحت، اشكرك. Good, yeah, thank you. يعطيك العافية. Guys, see هلا هاي الشيء هذول ما كنتش حاكيهم وبفكرهم انا واضحين لكم، ف please guys لما تسالني باجي الان باجي بكتشف انه في اشياء مثلا انا ما كنت okay لازم احكيها بس نسيتها، okay، او بفكر اشياء واضحة وتطلع مش واضحة. لما تسالني I can give you specific examples, I can repeat things ممكن انه انت راح عن بالك، و again وفيش عندي مشكلة اعمل this. Okay, ف please guys, I need the feedback from you, I need you to ask me, to interrupt me. Okay, مش اضل انا ساعة وربع احكي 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 احكي. تمام؟ Good, good, good. Questions, questions? Okay, كون فيش questions, let me pause in here, close this session, we'll come back إن شاء الله shortly. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.